le banquet. De son vol membraneux aux rouges doigts phalliques, en riant aux éclats de son rire brutal, Satan m'a transporté dans les siècles antiques, sur la terrasse d'un palais oriental. L'éclair porphyre par colonnes colossales, sous les plafonds d'ébène incrustés de corail, élève la splendeur despotique des salles, où est-il un festin sur les tables d'émail. Les femmes, les guerriers, les prêtres et les princes boivent les vins ardents au rilord du soleil, et les pages fluets, allongeant leurs bras minces, leur présentent les mets sur des plats de vermeil. Moi, je me suis assis à la table royale, où, vêtu de velours et couvert de bijoux, majestueusement préside, triste et pâle, un beau Christ orgueilleux aux profonds cheveux roux. Sa main blanche parfois sur mon poignet se pose, par-delà la terrasse et les jardins en fleurs. Dans les parfums mourants flotte un horizon rose, qui reflète en nos yeux de sanglantes couleurs. Seigneur, sans voir mes yeux qui cherchent tes prunelles, tu regardes au loin la terre et les longs flots, tes générations vagues éternelles, et ta religion faite de leurs sanglots. Offrant au monde en pleurs ton mépris secourable, tu fis de la douleur un culte. Désormais, la terre porte au flanc une plaie incurable, et les hommes ne se consoleront jamais. Ils ne connaîtront plus la force ni la vie. Ils n'adoreront plus la joie et la beauté. Le sourire ami de la terre ravie ne les baignera plus de sa sérénité. En effet, pour toujours des splendides statues, montrant au cœur heureux l'homme divinisé, au bois sacré les voix des nymphes se sont tues, et nul dieu ne naît plus du printemps épuisé. La paix de la nature fait place aux alarmes, le plaisir a pourpré de sombres châtiments. La prière n'est plus qu'un long fleuve de larmes, et les hymnes sont pleins d'affreux gémissements. L'empyrée, où siégeait, couronné de lumière, la jeunesse, l'amour et la gloire des dieux, réponds, qu'en as-tu fait? Une infâme tanière, où grouille un peuple infect d'esclaves et de gueux. Ô fils du charpentier, ni triste et misérable, parmi de vils bestiaux sur les plans fumiers, adoré par des rois au fond de votre étable, vous souvient-il encore de ceux que vous aimiez? C'étaient de pauvres gens couverts de pauvres loques, des mariniers poisseux, des ouvriers crasseux, des filles de plaisir aux vêtements baroques, des enfants du hasard, des voyous paresseux, des perclus, des lépreux, d'innombrables malades, traînant vers vous leur corps mangé de 1000 maux, et des gamins chétifs, suivant vos promenades et jetant sous vos pas des fleurs et des rameaux. Tout ce peuple, à la voix qui calmait sa souffrance, ceux qui peinaient, ceux qu'on brisait, ceux qui saignaient, conquérants enflammés d'amour et d'espérance, fondaient votre royaume, où par vous il régnait. Partout il suscitait des troupes affamées, d'esclaves déchaînés, décharnés et meurtris, et partout passaient ces sinistres armées. Il restait, sous le ciel, des croix sur des débris. C'en était fait, c'en était fait du monde, qu'elle ait enveloppé la nuit sans lendemain. Nous sommes descendus vers cette foule immonde, et nous vous avons pris doucement par la main. Nous, les poètes, nous, les guerriers et les prêtres, nous vous avons conduits dans ce palais doré, et ceux que l'univers reconnaît pour ses maîtres vous ont donné le sceptre et le manteau pourpré. Dans vos cheveux ardents brûlent les pierreries, à votre cou neigeux pendent les colliers lourds, et dans les plis mouvants de vos robes fleuries, les fleuves de rubis coulent sur les velours. Autour de vous flamboie une forêt d'épées, les évêques, les rois,
le pape et l'empereur font rouler à vos pieds 1000 têtes coupées, afin d'assurer l'ordre et de vaincre l'erreur. Nous voici 13 à table, ivres, gorgés de viande, divinisant César sous le ciel insulté, et des femmes de joie aux belles chairs friandes couronnent tous nos sens de fleurs de volupté. Ô fils du charpentier, que vous faut-il encore, que cherche à l'horizon votre œil triste et songeur? Pourquoi ces fleurs de sang qu'hélas, je vois éclore sous la couronne d'or et là, sur votre cœur? Pourquoi vous levez-vous? Le sang rouge ruisselle, le sang sort de vos pieds, le sang sort de vos mains. Seigneur, que faites-vous? La nuit tombe, une frêle lueur flotte là-bas, dans les obscurs chemins. Vers les pauvres grouillant dans leur noir marécage, un pauvre est descendu. Voyez-vous, vous tous, dans l'ombre lourde gronde un sourd orage, le fils du charpentier qui s'éloigne de nous.